ʻO Ekikiela Chong koʻu inoa. Piha ana i ʻeiwa makahiki me Hawaiian Airlines ma ke kūlana kuene mokulele. A ʻo au kekahi, he kuene mokulele wau no ka hui mokulele Hawaiian Airlines. Um, ua hana wau ma ʻaneʻi no 16 makahiki i kēia makahiki nei. Nui ka haʻaheo, ka hele ʻana, ka huakaʻi ʻana i Aotearoa me nā kuene mokulele ʻē aʻe. Ma Hawaiian Airlines i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. He mea nui iā mākou no ka mea hiki iā mākou a pau loa ke ke ʻōlelo Hawaiʻi iā iā kākou i loko o ka mokulele a i waho o ka mokulele. ʻO ka mea nui, a hiki iā mākou ke ʻano kūkākūkā me nā ʻōhua ma luna o ko kākou mokulele, i Aotearoa a kaʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi me lākou. Ua kaʻakaʻana like mākou i nā kāleka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila hiki nā poʻe ʻōhua ke ʻōlelo Hawaiʻi me mākou. Hoʻāʻo nō lākou. Me inu now. I wai, ke ʻoluʻolu. Hiki nō i wai. Kekahi kāne, ua hele mai ʻo ia a ʻōlelo, Oh, pehea, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, hiki iā mākou a pau ke ʻōlelo Hawaiʻi. Ua ʻōlelo ʻo ia, nui koʻu hauʻoli, aia, aia kāna mau keiki ma ka Pūnana Leo o Kona. Koʻu manaʻo, ua pā ʻia ka naʻau, a ka lohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho mai o kekahi kula, ʻo ka Pūnana a i ʻole ke kula kaiapuni. Koʻu manaʻo, kēlā ka nuʻukia, yeah. A mamake iā mākou e lohe mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ʻō a ʻō. Mahalo nui i ke koho ʻana e lele pū me mākou. Enjoy your flight. I ko kākou hele ʻana i Aotearoa, e kipa aku iā Hōkūleʻa lāua ʻo Hikianalia, He mea kūikawā loa e ʻike ana i kēia mau waʻa kaulua e kū nei ma waho o Hawaiʻi. He mea kaumaha kēlā iaʻu, no ka mea, e like me koʻu noho ʻana i Aotearoa, hauʻoli ʻoe i ka ʻike ʻana nā poʻe a pau. Akā, inā ʻike ʻoe kekahi helehelena kamaʻāina, Hauʻoli ʻoe i loko o kou puʻuwai me kou naʻau. Ka mea nui o ka o ka hoʻokipa ʻana iā Hōkūleʻa me Hikianalia, ʻo ia ke aloha ʻoiaʻiʻo o ko kākou poʻe. No ke kākoʻo ʻana a me ka pūliki ʻana i ko lākou kuleana ma laila. ʻAʻole hiki iā kākou ka Hawaiʻi ke hele a hahai i nā waʻa kaulua e kipa ana i ke ana ma wahi a kaʻana i kā kākou ʻōlelo a me nā mea pili kūpono Hawaiʻi. No laila, ua pōmaikaʻi kākou. ʻO Whakaata Māori, he mea nui no nā poʻe Māori wale nō. He mau kuleana ko lākou i ka hoʻolaha ʻana i ko, ko lākou ʻōlelo. Ua kono ʻia aku iā lākou e komo mai, a ua hana i kēlā ʻano mea pōwhili nō hoʻi no mākou. Koʻu manaʻo, i kou haʻi ʻana mai iā mākou, a ʻo ia, pono e, e hana ana mākou i kēia pōwhili, a ua nānā, ua nānā mākou i kekahi i kekahi. Ke na wai, na wai ka mea e alakaʻi iā kākou, ka mea ʻaʻole wau ʻike. No laila, ua, ua hui hālāwai mākou ma ka ʻaoʻao e hoʻomaopopo ai he aha lā ka mea pono no mākou me ka manaʻo ʻoiaʻiʻo a me ka manaʻo pono. Ua mahalo hoʻi iā Kekai a i kona alakaʻi ʻana iā mākou. Hoʻomaka lākou me ka moʻokūʻauhau, a i maopopo pono nā poʻe a pau ka like o nā poʻe kūpuna o kākou a pau. A no laila, ua hoʻolohe wau i ka hoʻomaka ʻana a me ka hopena. Ua kū wau i luna me ka pīhoihoi a me ka hauʻoli a me ka haʻahaʻa. Ka ʻōlelo matuahine to mātou mau poʻe tūpuna a me nā tūpuna i hala aku. Mahalo nui ʻoukou no ka kono ʻana mai. Nahenahe pā ka pepeiao o lākou i ka hoʻolohe ʻana iā kākou a me kekahi mau ʻōlelo ʻē aʻe. Me mākou a ʻike, ʻike ka ikaika o ko lākou mau polokalamu i ʻano paipai hoʻi i ka hoʻomau ʻana, a ka mālama ʻana, ka hoʻōla ʻana i ko lākou leo, i ko lākou ʻōlelo. Koʻu manaʻo, pili kēlā nuʻukia. me ko kākou lāhui, ka Hawaiʻi. A makemake iā mākou e hoʻomau aku a hōʻola i kā kākou ʻōlelo. He mea nui ka huakaʻi ʻana ma nā wahi like ʻole e ʻike ai nā poʻe e hoʻolohe ana i ko kākou ʻōlelo a ka waiwai i loko o ko kākou huaʻōlelo a me ke aloha nui i loko o ko kākou naʻau e hoʻolaha aku i ko kākou ʻōlelo i nā poʻe a pau.